Li yog, es yuav mus los tsis tau. Ib nyuag mus no ces ho tsis mus thiab. Li os, tsis mus. Txog nkawd lub tsheb tsis txaus thauj li lawm thiab na yom, ces muab nws pov thauj li na. Niam cov dab tsi loj loj. Tau noj na, koj mus phov tsis pem koj na. Ua tau mus nqa dej tuaj. Peb tau peb leej xwb, lawv tsis tau los. Noj na, noj na, noj na. Qhov mas ntau kawg. Ua nqaij us. Ib dlaim nqaij us. Niam, twb tsis tau vov li os. Cov nplooj ntoo ntawd. Kav kawg. Txiav nej cov nplooj ntoo. Kua txob los. Es phaj ne. Txiav nej cov nplooj ntoo ntawd vov tej lub ua noob tej lub ib de de los noj. Kuv ces tus muab ib ob lub, tus muab ib ob lub ces. Cas mov nkag hauv no lawm. Tus muab ib ob lub, tus muab ib ob lub ces noj tsis tas ne. Maj khaum khoom taub hau li peb qog. Tau nyab neej zoo heev, nyab neej zoo ib tug es me nyuam. Taub hau. Ua cas tsis tsw nyoos. A, tsis neb tsw no las niam, neb tsw tus ntxhiab li no ho. Tsis nqhis yom. Nyab neej zoo ib tug me nyuam xeeb ntxwv. Ci lawv nqaij rau nws niam hais tias, pog, koj los noj mov kuv ci lawv qaib ob niag li koj noj. Ci lawv qaib lub hauv siab. Ci lawv qaib ob lub li. Koj xav kom ze peb luaj li na. Es puas muaj ntsev no? Ces peb, ua niam tsis tau pom koj khawv los. Ntsev, qab ntsev rau koj niam. Ua peb pov khib nyiab rau qhov twg, kuv muab tas tau. Kuv niam tso rau lub hnab ntawm kuv niam ces wb tso no mas. Nyob koj lub hnab rau nqaij los. Qaib muaj mis, khaum khoom muaj taub hau thiab. Peb mas tsis tau qaib lub mis tiag. Tab tom qab xwb nws tsis daw. Ntshe kua txob kom ntsim tsawv thiab thiaj qab. Ntshe kua txob qab dua. Tsis ua npav daws ne. Noj khaum tau ntim kua txob thiab na. Hnub txog kuv lub pas tes mas mus noj. Koj niam yuav ob leeg noj tau puas tau npaum no, noj nram lab na. Tsis tau. Tsis tau. Ob leeg, ob leeg los tsis tag li ntau mas no. Koj xav tias ib leeg ob tais qhov no tsuas plaub tais xwb os. Cov kuv niam hliv ntsev ntau luaj na, kuv niam muab tseg na. Niam mus de dib os. Niam mus de dib os. Niam mus de dib nram vaj os. Mas kuv nyiam saib xov xwm, kuv saib kiag lawv hais li hnub no yom. Kuv saib kiag lawv hais li hnub no, lawv hais li Thursday, kuv saib kiag. Pom qab thiab. No nws loj loj ib yam cov na, tsis tshua loj li cov na casino tam sim no. Loj tsis npaum tab sis noj yeej qab thiab. Koj noj cov loj loj thiaj qab os. Ib phiab ci, ib phiab ci no mas noj tiag tiag noj tas thiab. Peb leeg xwb. Noj tau ntxuag noj. Tsis muaj neeg xis li, kuv niam thiab peb leeg noj xwb. Noj tau ntxuag noj pum hub luas laws ntxuag tib si. Tsam ib tug os ci thiab na, phiab no os ci thiab. Tus os no yuav tom tab laj los xwb los yeej ci qab qab lawm. Yuav noj xwb. Cov koj khaum no peb yuav los peb mam ua. Peb tsis cia li muab nws hau ua kua tauj dub kua qhiav hau xwb ne cov koj khaum no. Tab sis yeej noj nyog thiab yeej qab thiab. Peb mam li ua qab qab, peb tsis xav noj qab qab es rau kua dub ntau na. Zaum kua dab kua dub no. Hau no noj yeej siab.